Chwng tini chini founder ni mano, chini Amtoni Gunaghat ni Tipra Motha purle chengphuni simi ang bai baksa bo tongo, bubagrano logi rwo. Omo khoroksa chini Da Sudhir, Da Sudhir ni sori hamya. Ang tini oro naina bagwi ma phaikha. Chwng bono je mansak, chwng chubanai. Dadani je treatment khai nangmani, aro bo chwng tongnai. Boni bagwi chwng tini basui malaikha, dara bai malaikha. Omo hai chini sengkrak rok, mane dophani samung khainai rok, chwng borok sob somoi chubo. Boni bagwi chwng Tipra Motha puila o sabo, puila o jati, chwng ulo o jati. Ang bagwi chwng darano ni cha mansak chwng chubana bagwi chwng tini phaijak. Acha, sir, mo bo bisi kwlai, emno tamo kami bo wngkha tamo? Gulirai bisi, Golaghati constituency, Gulirai bisi, koi number ward hom tamo? 19 to 19, koi number ward, bini bisi ni. 3 number na 1 number? 1 number ward. 1 number ward. Chini Da Sudhir, basui mung khe basui? Basui, chini basui. Chwng oro ja mansak chwng chubana bagwi phaikha. Darano bagwino ang ja mansak ang chesta khainai, aphuru ang chesta khainai.